Август айының ортазында пістің редакция Тыва чирінзер чорыхха пар килерге оң полған. Чоохтирға кирек, мағаа хабарҷы кізее ӱзінҷізін пістің хонҷыхтарға поларға килісті. Пастағызын 1997 чылда Хакас телевидениезі олаңай кӱресче Россия чемпионадын суурған. Анда даа 54 килограмм кӧдірімде кӱмӱс медальға турысхан пістің чир-суғҷыбыс Леонид Чучунов. Ікінҷізін 10 чыл пазынаң Сватикова тіп адалчатхан, тывалар аны Тус кӧл тіп адапчаттырлар. Ол кӧл хазында хамнар киртінізінің чон аразындағы симпозиумы ирткен. Піс ол симпозиумда илееде хынығ чоохтар пазып алғабыс, илееде чапсых кізілернең танызып алғабыс. Полған на сай Тыва чирінеңер чахсы, чарых ла сағыстар халғаннар. Таңнастығ сіліг чир, кӱстіг, ынағ чон, пірдеезіне тӧӧй нимес чуртас оңдайлары кӧп тусха сағыста халчалар. Амды піс хатабох Сойан тағлары кистінде чуртапчатхан хонҷых чонзар алып парчабыс. Амды Чадаан город хыринда иртчеткен «Ӱстіг хӱрее» фестивальны суурарға. Хатабох асчабыс Сойан тағларын. Пазох харах алнында хыри-пазы чох чыс тайға. Піснең хада пу чорыхха Алтай телевидениезінің хабарҷылары чӧргеннер. Пос тілінең телевидение кӧзідіглерін суурчатхан тимнепчеткен арғыстарыбыс Караң Адагаев паза Алексей Кудачин пастағызына Тыва чирінзер парчатханнар. Оларның Алтай чирі хайдағ сіліг, пістің дее Хакасиябыста харах ӧріндірчеткен чӱрек чылытчатхан чирлер полған на хаалағда урунча. Че кізі чирі хаҷан даа чапсых, олох тайғалығ тағлар саңай пасха чыл пілдірчелер. Хызылчар крайының паза Тыва Республиканың хырығ чирлері мында чол парчатхан чонға ызых чирлер пол парғаннар. Мында турғызылған танығлар хоостыра пілчезің, хайдағ киртіністіг чонның чирлері пасталчалар. Субарғаннар, ступалар, Будданың омазы, чаламалар — ол прай тыва чонның киртінізінің танығлары. Итсе дее Тывада ідӧк илееде хамнар киртінізіне тудынчатхан чон. Че пу чирде киртініс хоостыра талазығлар чоғыл. Тыва Республиканың кінінде піс хайди даа ким хазында «Азия кіні» тіп культура тынағ ордазында пол килерге кӱстенгебіс. «Азия кіні» тіп комплексті Тыва-Россия піріккеніне 100 чыл толчатханына тимнеп пайрамни асханнар. Амды ким хазындағы чазал парған орын чонның, аалҷыларның хынҷаң тынағ орны полча. Мында Кызыл городта полған хайдағ даа аалҷы пол парыбысча. Мына пу тастығ тағлар тӧзінде пасталча чир ӱстӱндегі иң улуғ ағын суғларның пірсі Ине сай. Ким. Тӱрк чоннарның ызых суу. Ырахтаң аны кӧріп, пазырып аларға аймах чоннар пу суғ хазынзар килчелер. Хаҷан даа ол позының илбек ағынынаң кізі хайиин тартчаң, позының кӱзінең морсындырҷаң. Амды Ине сай пасталчатхан чарда наа комплекс пӱдіріл парғаннаң ағын суғ кӧрімі уламох сіліг пол парғанға тӧӧй. «Азия кіні» комплекстің авторы Пӱрӱт чирінің скульпторы Даши Намдаков. Азия ортазын таңмалап, ол килкім пурунғы танығларнаң тузаланып, мындағ танығ турғыс салған. Аның тоғызында пурунғыда пу чирлерде чуртаан чоннарның хоостары, киртініс танығлары. Іди чирні ӱс ала парыс тутча. Аның ӱстӱндегі пӧзік тигірзер кӧстепчеткен таңманы Тывадағы скифтер курганында таап алған хан ипчінің сасхазаҷаң чазанғанын хобырып иттір саблығ скульптор. Аның ӱстӱнде тізең кий чайал партыр. Анаң пасха нинҷе аңны кӧзіт салған чайаачы ус. Олар прайзы піске чағын чоннарның гороскобында адалчатхан аңнар. Прай скульптуралар холынаң иділгеннер. Чайын кӧріндіре тоғыс ол ханнар аңнааны полча. Скифтернің ханнары ипчі паза ир кізі. Оларның киріглерін, тонанҷыхтарын Даши Намдаков ідӧк кургеннерде табылған танығларнаң тузаланған. Азия чоннарының пурунғы аңнир кибірлерін толдыразынаң хоос оңдайнаң чайап салған ӱчӱн Даши Намдаков Италияда иң чахсы скульптор тіп атха турысхан. Ікінҷілебин тирге чарир, «Азия» кинокомплекс Тыва чирінің ӧӧн поғдархастығ танығларының пірсі. Пӱкӱлезінең тізең, Ине суғ хазында чон хаҷан даа кӧп полча. Иң пастап пеер чииттер чыылысчалар, тоғазарға, тынанып аларға. Прай чирде тываларның орнаменттерін кӧрерге чарир. Пасха даа пӱдіріглер мында чуртапчатхан чонның чайаачы кӧрізін узын толдыразынаң кӧзітчелер. Амды піс Ӱстӱ хӱрее фестиваль иртір Чадаан городсар чол тутчабыс. Тохтадыбыс Пилтір киҷі тіп орында. Тываларның ызых чирлерінің пірсінде. Мында Будданың омазы, чол парчатхан кізілернің прайзы мында тохтапчалар, постарының худайларына пазырчалар. Ідӧк мында ызых тас пар, ол кізілернің сағыстарын толдырчатхан осхас. Ызых тыт ағас, аның хости кибірлер иртчелер, отха пазырҷаң орын. Мындағ ызых орыннар Тывада илееде. Орындағы чон тың улуғлапчалар мындағ чирлерні. Ікі кӱннің мендізібіле амырғын, амырғын байырлал. Пӱкӱ телегей чергеліктіг хӧгҷім фестивалі Ӱстӱ хӱреенің байырлалынҷа пар чыдып, чонымға алғанып, йӧреен сӧстерні чылдап каайын. Акым Челдейнің «Хазыг Темдек» тіп имдемде. Это наше святилище, твёрдый знак. Мы, как русские, говорим через твёрдый знак. Вот недавно прошёл тут кожуунный Наадым, Айтулаш, тоже праздники наши. А вы шаман? Я сам шаман из организации «Дух медведя», Адыг Ерін. Скоро получу небесный чёрный шаман. Пока Начинол Каролович Телик, я не только шаман, я ещё и музыкант. Народ лечу травами, массаж. Пу ох Пилтір киҷі ызых чирде тӧреен тыва тіліне турғызылған тас тыва чонына нимес, хайдағ даа чонның кізінің чӱреен тибіредер неке. Тӧреен тыва тілімні хаҷан даа хайраллим мин. Тыва тілім — поғдархазым. Тыва тіліне сын поларбын, аны алғыдарбын. Аны тӧліме читірем. Хайда даа, хаҷан даа улуғлирым, ундутпаспын тӧреен тыва тілімні. Пу сӧстерні хығырып, чӱреене чағын алған кізі сынаң даа, хаҷан даа пос тілін тастабас. Тываның иң килкім городтарының пірсінде, Чадаанда, чоннар аразындағы Ӱстӱ хӱрее фестиваль ирткен. Аның араласчылары постарының палаткаларын турғысчалар. Олар мында ӱс кӱн чуртирға тимненчелер. Чонны азырир орыннар парох полған, че прайзы даа от кӧйгізіп, постары чиис иткеннер. Хайдаң на килбеендер аалҷылар. Пісті, пасха чирлердең килген кізілерні, Тыва хазна телерадиокомпаниязының тоғынҷылары удурлааннар. Чуртаҷаң орыннар тимнеп пиргеннер. Паза улуғ аалҷыларға хой сохханнар. Піс хаҷанох пілчебіс тывалар хойның мойнын киспин хайди сохчатханнарын. Чӱрек тамырын ӱзіп. Піс мойнын кизіп, хойны іліп, терізінең сойчатханын тывалар мусульманнар чіли хой сохчазар тіпчелер. Тываларның полған на кізізі хой соғар оңдайларны кічігдең ала пілче. Амды хой сохчатхан ооллар Тыва телевидениезінің тоғынҷылары, операторлар, хабарҷылар, водительлер. Олар прайзы уғаа чапчаң тудынчалар. Пістің ыстығ харын ааллары ӧӧнінде ипчілер тоғызы полча. Тывалар аннаң санаспинчалар. Кемге маң, ол итче пу тоғысты. Парын алып алзох, хазынға тастапчалар. Пістің аны кӧбізі хойлапча, харча. Мында пасха чозах. Ічегілерні пірдее киспин арлапчатырлар. Ханны иреннерде пір-ікі ле урапчатырлар. Тӱӱл парған ханны олар піс чіли тастабинчалар, прай суғ сиди тудыпчалар. Аннаңар ханнары кӧп пол парча. Кӧрчезер, хайди олар аны ічегілерге урчалар. Мы должны были вчера выехать, а мы позавчера выехали. Вот как интересно. Но у нас полностью распускают. Сегодня, ну, уже на работе работаем. Я тоже систему кто-то прошёл. Сижу, обедаю, обед, время, обед, обедаю. Қараң подбегает. Всё, ветер такая, директор выбегает. Ничего. Вы так говорите, что завтра поедете. Нет, сегодня же надо было ехать. Андрей Николаевич позвонил, говорит, нет, уже, уже, уже. Директор забыл нас предупредить. Ша. Ол тағын даа оғай. Ол тағын даа оғай. Ит пожазына даже не было, вообще не Ана узады, апар, узады. Тыптып, ода адалар. Ана он тыптып та. Хоостаны езезін, телевизорда тыптып. Мин холдарым бітпейді. Тывалар оларнаң хада чуртапчатхан пасха чонның кізілерін дее пос кибірлеріне кӧніктірчеткені махтағлығ. Орыс хабарҷызы Светлананы чеегілер аарлатханнар. Анзы хайдар кірер, аарлап охча. Ол арада чапчаң тудыныстығ тыва ипчілері орамыс идібіскеннер. Істі харыны олар піс чіли ағырты кире аарлабинчаттырлар, ікі-ӱс хати ле чуубысчалар. Это тоже, да? А, давай. Так это куда тогда будет? Это завтра, да? Амды аалҷыларны сыйлир тус читті. Ағас типсіде пызырған пар, тӧс харазы. Кибірлі итті кизіп, аалҷыларға читірче ээзі кізі, Тыва телерадиокомпанияның пастығы Андрей Иванович Чымба. Да. Как патронтаж. По старшинству, по возрасту держи, всё ешь, ничего не оставляй. Как говорится, закусывай и так далее. Вот. Тӧс. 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 Ола, вот смотрите. Вот, вот. А тут тӧс хары. Тӧс хары. Тӧс хары. Вот, вот, смотри. Так, давай, Виталий. Светлана, идите сюда. Научу вас, что такое Тува. Это степи, залитые солнцем. Светлана Владимировна Козлова есть такая. Вот, вы тоже у нас первый раз здесь, да? Да. Держите. Вот. Это тӧс. Это почётным гостям всегда. Либо курдюк, либо грудинка. Вот. Это ничем не заедая, сразу проглатывайте и держите руку до следующей порции. Это по старшинству идёт. Да, почасовой и так далее. Ешьте, ешьте, не стесняйтесь. Вы у нас в Чадане первый раз? Да, первый раз. И первый раз вот требуху вот это всё делаете, да? Учитесь, вам всё пригодится. Здесь живёте, здесь, как говорится, где родился, там и пригодился. Піди ӱс кӱн сыйлааннар пісті тыва арғыстарыбыс. Аалҷыларны улуғлап полчатхан, аарлап пілчеткен чон полтыр. Улуғ алғыс оларға. Оларның сылтаанда тоғыс таа тӱзімніг парған, Ӱстӱ хӱрее фестиваль ирткен ӱс кӱн пір-ікі ле ирт парғаннар. Пасха чирзер парзаң, пос чонына тоғас парзаң, уламох аарлығ пілдірчелер. Іди пу фестивальға Хакасиядаң кізілер килбӧктірлер. Олаңай кізілер тынанып аларға, ойын кӧріп аларға пастағызына килбинчеттірлер. Чағын кізілер мындағ истіг чирде пірге чуртааны оларны уламох ынағ, пір сағыстығ итче. Саблығ ырҷыбыс Ираида Ахпашева пу фестивальда сарнирға кирек полған. Карим Чертыков буддизм киртінізіне тудынча, Иволгинский дацанда ӧнетін ӱгредіг ирткен. Ӱстӱ хӱрее фестивальзар пасха ламаларнаң хада кибірліг чӧрімде аралазарға килтір. Піс пеер прайзыбыс хада килгебіс. А пӱӱн марығда иртен, ниме, сарнаам. Ам сағыпчабыс пісті хаҷан кирерлер хайдағ ойынға. А сағыс пістің полған кӧріп аларға. Чоохтас салғабыс піс Софья Караволдаң, ниме, часхызынох пеер килерге кӧріп аларға. Уже 18 чыл парча пу фестиваль, полбаам, кӧрбеем. Таңнастығ нимелер кӧп полды, чоохтап пирим, я. Анаң андар аймах пасха чирлердең ырҷылар, сарынҷылар, кичее, ниме, наңмыр даа полза, хайдағ улуғ наңмыр полды, я, кӧгӱрт, андағ даа полза, прай, ниме, открытие кичее пӧзік синде иртті. Чоохтирға кирек, Игорь Дулуштаң Софья, ниме, пу фестивальны, ну, кӧрінче, пӧзік синде апарчалар. Хайди Игорь чоохтасча, хайди кізілерні, ниме, ну, хайди чіге, орыс тілінең тик установкалар пирче, я. Мына піди полғлизар, и прай ниме, вот, чоохтапчалар пу часта полар. Улуғ, ниме, идерге кӱстенчелер олар. А пӱӱн тізең, аннаң ох хынығ сарынҷылар килді. Сан-Францискодаң килгілер наа сарынҷылар. Ниме, организаторлар чахсы тоғынчалар. Прай ниме чахсы тимнеп салтырлар. Пу чирде уғаа истіг чир. Мин чапсып кичее искем, хайди Игорь Дулуш чоохтапча прайзына. Суғны хайраллаңар. Хайди полза полғлабаңар, я. Хынғани полғлабаңар, чирні хайраллаңар, анзы чахсы, анзы маңат. Кичее, ниме, оларның оркестрларын истіп, мин сағын салғам, пістің симфонический оркестр пар ох, я, хайди, а пӱӱн звукорежиссёрлар, сірернің хайдағ чахсы симфонический оркестр пӧзік синде. Паалапчалар пӧзік пістің оркестрні, чапсых полаҷах тидір, ниме, пеер килгеннер полза, Андрей Штарктың, ниме, джазовый оркестрі, ниме, пір оол чоохтаан, чӧрбинчелер пеер тидір, Хакасиядаң, асхынах. Мин пӱӱн чадығаннаң сыххам. Анаң, ниме, чадығаннаң киліп одырғам, кӧрзем, тадар ипчі пастыр килген. Истіп салғам тидір, Ахпашева фамилия, сағынчам, ниме, тохтирға. Анаң чоохтады, чахсы тидір, пістің чон, пістіңнер кӧглепчелер. Хайди, марығда ниме, утып аларға нимес, ниме, кӧріп аларға. Хайдағ синде тынанып аларға, истіп аларға чахсы кӧглерні, музыканттарны пӧзік, ниме, пӧзік синде кӧглеп чатхан, ойнап чатхан музыканттарны, ниме, истіп аларға анзы чапсых. Карима ідӧк хакас чонның кӧг тиріглерінең ойнирға ӱгренче. Ираида Ахпашева тиксі телекейге саблығ артистернең пір сценаа сығып, оларнаң тиңнең тиңе кӱс сыназып, иргі кибірлерні тастабинчатхан ӱчӱн ӧнетін номинацияда чиңісчі полыбысхан. Іди пістің хакас ырҷызы сылтаанда «Ӱстӱ хӱрее» фестивальда хакас чатханның ӱні чайылған. Тывадаңар туристерге тимнелген картада нинҷе танығлығ орын. Кӧп базалар, анда килген чон киис иблерде чуртапча, археология танығларына Тыва ідӧк пай, имнег кӧллер нинҷе пу чирде кӧп. Буддизм киртінізінең палғалыстығ ызых орыннар кӧп нимес. Оларның аразында иң пастап адапчалар Ӱстіхӱрені. Андағы ох аттығ фестивальның араласчылары чазағ ол ызых чирзер парчалар. Ӱстіхӱре ирткен орыннаң сығара андар 10 азыра километр. Піди полған на чыл фестивальға килген кізілернің илеедізі хорада араласча. Пу чӧрім иң пастап кирек пу хысха нимес чолға сыххан кізілерге. Буддистернің кӧг инструменттері ойнапчалар, чаламалар чайылча, ламалар постарының мантраларын хығырчалар. Пу чӧрімде араласхан полған на кізінің кӧңні кӧдірілче. Килчелер саңай пасха сағыстар. Чуртас ниме пирілгеннеңер, кемзің син пу чир ӱстӱнде. Хомай ниме кӧңніңнең парыбысча, арығ, чарых сағыстар ла килче. Анзының туза пу чӧрім. Піди прайзынаң хада Ӱстіхӱре, пурунғы дацан турған чирзер парчатхан чон арығланча, имненче. Ӱстіхӱре дацанны совет тузында иңзерібіскеннер. Че чонда пілчелер, мында тӧстелген, мыннаң сығара тараан наа піліс. Орындағы чонның алфавиді мындох тӧстелген. Тыва чирін пір хазна піріктірер сағыс мына пу чирде турған дацанда тӧреен. Мында амды кӱс салынчалар постарының худайларының, пу дацанда иреелеттірген ламаларның хуттарынаң сурынчалар тыва кізілері. Олар ла нимес, прай чир ӱстӱнең килген аймах пасха киртіністіг кізілер. Кӧс чӧрген илбек чоннарның пірсі тывалар пос чирін, тілін, ырах тустардаң халған чайаачыларын турыстыра хайраллапчалар. Ӧсчеткен паланың полғанына мындағох оңдайға ӱгрет полчалар.